Okero mwega mwiroreri wa Keo TV gabashia mwanya nego binabere na kunyitanira na ive umubi ari tariki 8 mweri wa kana gogoroge kunyita geni mohoreni maito toko tukinyitanira tukoro twikumenyeria maria mari thini wa kedo gitu kia mohoro gitagwo Maureen Wanjiru na ke mwabireri na njira ya Shiko ni Rorin wa Boy. Na riu andu atatu nio makuite na angi atandatu gutigwo na nguraro kumana na umomoki wa nyumba mwena wa High Rise Kibera county ya Nairobi. Kwerekana nyumba iyo ni gwako irakagwo riu ruhonge rwa mubera mutune na ria ruma nyumba-ini mbere imomokete ni mabite na mbere guteithĩrĩria mihango ya kuhonokia aria magurarite. Riu aria magurarite kana aria magurarire ni makurio makihonyukio thibitarĩ-inĩ wa Mbagathi kwamũkĩra motungata ma naihenya. Watu kwa nyumba. We have convened this brief to address the grave and deeply concerning allegations regarding the importation of substandard petroleum product into the country, reportedly outside the established G2G framework. Tugetigana na icio ciĩgiĩ ũmomoki wa nyũmba tuhundukire harĩ thĩna wa maguta na rĩu atwarithia a nduthi hamwe na atwarithia ngari na mũingĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũcakaya nĩ wagi na ũnyihu wa maguta guothe bũrũri-inĩ. Arĩa rĩu marakorwo makĩoha thabarĩ ndaya gũthiĩ kũmahambĩra kũrĩa maguta maronekera. Rĩu kamĩtĩ ĩgiĩ mahinya na maguta gũkũ bũrũri-inĩ nĩrĩratorio nĩ mũmbunge David Gakaria nĩathiĩte na mbere gũtarĩria mathĩna marĩa magũmĩire sekta ĩyo. Oho kuga arĩa mangĩkorwo magĩkuruhanio na gũkorwo magĩkungia wara na kũhitha maguta nĩmegũkorwo magĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. We have convened this brief to address the grave and deeply concerning allegations regarding the importation of substandard petroleum product into the country, reportedly outside the established G2G framework. At the outset, the Departmental Committee on Energy wishes to state that we are fully seized of this matter and are treating it with the highest level of urgency and seriousness. The integrity of Kenya petroleum supply chain is not negotiable. Any breach, whether in quality standards, importation procedures, or regulatory oversight, constitutes a direct threat to consumers' safety, investors' confidence, environmental protection, and the overall stability of the petroleum sector. In exercise of our oversight mandate, the committee has formally required the Cabinet Secretary for Energy and Petroleum, alongside all relevant institutions across the petroleum value chain, to appear before the committee on Thursday, 9 April 2026 at 9 a.m. The committee will also require a clear roadmap on strengthening interagency coordination, sealing regulatory gaps and enhancing enforcement to prevent recurrence of such incidents. As a committee, we remain steadfast and unwavering in our mandate to protect consumers from harmful and substandard products, ensure transparency and accountability across petroleum value chain, safeguard the long-term stability and credibility of Kenya's petroleum sector. We urge the public to remain calm and avoid speculation as the matter is being handled with the seriousness it deserves. The committee will continue to keep the country informed and will not hesitate to recommend decisive legislative, regulatory and enforcement action where necessary, as we have done before. Kamati ya bunge hii kamati yetu
majukumu yetu kama ilivyo katika standing orders zetu ni kuinquire chochote ambaye kinahusika na mambo kama haya. So kulingana na waziri ambaye ametoa statement zake, na ninataka kuamini ya kwamba waziri anaongea ukweli, kwa sababu yeye ndio ametunukiwa majukumu hayo ya Tugatigana cio ciĩgiĩ thĩna na ũnyihu wa maguta tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kirinyaga. Aikari a itũra rĩa Kirinyaga mwena wa Muga Mwea kaunti ya Kirinyaga rĩu nĩ maneganĩte nĩ ũndũ wa ũgwati ũrĩa mang'etheire wĩgiĩ kware iria citigĩtwo citarĩ thike na gũcoka kũiyũra maĩ nĩ ũndũ wa mbura. Aikari rĩu makĩorota atongoria matũra macio nĩ ũndũ wa kũmatiganĩria na kwaga kũmarũmbũiya. Muga kitu naovia ni barabara na hii mashimo yenye imechimbwa hapa karibu na barabara. Sasa kitu mimi ningeomba serikali, hebu tuangalieni kitu juu ya hii shimo italete maafa mengi. Ifensiwe na hata mkituambia tuchunge watoto kwa shule. Tunaona angalau hapa ni vipo imetukarimbia. Juu watoto wengi wataanguka. Watu walikuja wakiwa merevi, wamekunywa pombe zao, wataanguka hapa na wataishia kwa hii mashimo. Tukikosa barabara na gari, sasa tutasaidika na nini? Kwani tuko Kenya gani? Hii naomba serikali itusaidie. At least serikali itufensie hizi mashimo, afu barabara pia watutengenezee. Ni hatari gani hapa kwa hii? Hii ni hatari mpaka kuna siku tulitoa mrevi hapa. Na pia watoto mpaka ng'ombe zinaanguka hapa. Na ni kusema kweli hii mashimo hii ina tabu nyingi sana. Maana ukiangalia kuna shule hapa karibuni na watoto wanasomea hapa shule ya kule mita ni tuseme kama mita 3 kutoka shule kuja kwa hii shimo ni hatari sana. Tungeomba kama hii shimo tuwekwe fence mzuri. Tulikuwa tumewekewa fence, hiyo fence wakaiharibu wenyewe. Hawa watu wa county, ni watu wa county maana ndio wanabebaga hii kazi yote, hii ni kazi ya county. Sasa tunasema serikali tuangalie. Kama unaweza kutuangalia tuondolee hii mambo, tunaweza kufurahi sana. Tunataka hii shimo na mnafuatia sio shimo hii, kuna shimo nyingine pale mbele. Sasa hapa tumezingiriwa na mashimo tupu. Na riboti ĩyo nĩ ĩkũmba gũtũteithia twambe tũikirie o hanini tũko tũgĩcokereria na mohoro mangĩ, ndũgathiĩ haraya. Ino ni ceceni ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Ũngĩkorwo na woni wĩgiĩ tabarĩra citũ, ndũkamaĩrĩrie gũtũmenyithia kũgerera ndũmĩrĩri nguhĩ kana WhatsApp. Namba itũ nĩ 0795789804 0795789804 kana email itũ nĩyo info@kiheotv.co.ke. Kuru wa Jewel Institute of Advanced Driving tũĩkaine nĩ kũruta matereva a gĩkĩro kĩa igũrũ marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene barabara-inĩ. Jewel Institute of Advanced Driving tũrutanaga ũtereva wa ikĩro ciothe. Class A nĩ ũtereva wa fikifiki na tuk-tuk, Class B ũtereva wa ngari nini, Class C ũtereva wa marori na Class D nĩ ũtereva wa ngari cia ũkui a mũingĩ. Ũrutani witũ wa ũtereva nĩ wa kũrũmanĩrĩra na mũtaratara mwerũ wa NTSA, na warĩkia kothi tũgagũteithĩrĩria kwĩgĩra na smart driving license. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, ndũkamaĩrĩrie gũtũcerera wabici-inĩ citũ Roysambu nyũmba-inĩ ya Jewel Complex gorofa ya 5 barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway kũrigania na TRM, kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0703 164 0703-164-003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Mwangaza wa Neno FM, ceceni ya redio ĩrĩa ĩkũrehagira ũmemerekia mũthuranĩre.
o muthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia gatano tabarĩra ciĩhotanĩire kwambĩrĩria rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ nyitanagĩra na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady thĩinĩ wa gĩthima rũcinĩ thaa 8 nginya thaa 10 ũkanyitanĩra na Celestine Waka the Favored One thĩinĩ wa tabarĩra ya Shangwe igĩkinyĩria thaa 10 ũkaingĩra kĩberereki thĩinĩ wa tabarĩra ya ngwatanĩro na Kamau wa Waithĩra KW mũgaterevana kinyagia thaa 2 cia ũtukũ nakuo kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia ũtukũ ukanyitanira na Susan Wangoro the Women Rep thĩinĩ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa Kĩgosho. Tomugate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo ĩndĩ kiugo kiumĩte kanua-inĩ ka Jehova nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Alikuwa na uwezo wa kuzuia kubeba msalaba. Ndio. Alikuwa na uwezo wa kukataa kubeba msalaba. Lakini akakubali kubeba msalaba kwa ajili ya kuleta utukufu kwa Baba. Oh, hallelujah. O muthenya wa Friday thaa 3 cia rũcinĩ nyitanagĩra na ndungata cia Ngai kuma kanitha wa Jesus Wina Ministry tabarĩra-inĩ ya Neno la Uzima. Alikuwa na uwezo wa kukataa hata kukufa. Alikuwa na uwezo wa kukataa kusulubiwa, lakini akakubali. Ndio jina la Baba liweze kutukuzwa. Haleluya. Ugatarwo na maandĩko ukahoerwo na ukaheo mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Neno la Uzima nĩ tũgie karĩko of God. I love your voice. You have led me through the fire. Ewe ni wenderera we. Kawira kau gaku o investiire miaka iyo yothe ri. Umuthi uyu ngoma angiariria turi anime. Moke magukua indo ciaku. Ungika atia? Kana ungiambirie kumacaria na miguu ta njege. Tatengera kũrĩa gwa Kimuma Engineering System umere makuonia CCTV cia kamera ciraiganĩrĩra mũhuko waku. Oho nĩ makoragwo na electric fence materials, razor wire cia green na cia silver. Nĩ makoragwo na access control system iria cia kũhinya fingerprint ũgĩtonya, intruder alarm system, na no makoragwo na indo ciothe cia mwaki nginya fire extinguishers. Oho no makoragwo na solar panels na nĩmakorwo nginya hingo automatic kuhinyoka remote oguo wĩra nĩ mũingĩ twa gũtinda kũng'ang'ana na ngeti. Nĩmahetwo ngerenwa nyingĩ mũno. Nduka ciao ciĩ kũrĩa Nairobi CBD macemanĩrio-inĩ ma Kamae na Gaborone Road. Showroom yao ĩ hau Nyandarua House ground floor. Nduka yao ĩngĩ yao ĩrĩ kũu Nyandarua House second floor room 204. Nduka yao ĩngĩ harĩa Gaborone Plaza ground floor number G1. Na kwa kũrĩa Kasarani ni Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station. Ona kana no macarie na thimũ 0793494949 kana 0793949494 kana 0793595959. Gitĩra wĩra waku na CCTV cameras kuma Kimuma Engineering System. Ĩno nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Ũngĩkorwo na woni wĩ Nitwacokeria o rĩngĩ na ngũnyite ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma thaa imwe cia ũtukũ. Na rĩu kuma na ndutumũrano gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ itũra-inĩ rĩa Enothagami kaunti-inĩ ya Narok na maabitha a borithi hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũgũtabanagio nĩ thirikari ya kaunti ĩyo ya gũteithania ngahĩha iria ikoretwo itũra-inĩ rĩu rĩgiĩ mũgũnda
wa eka 500. Maabitha a thirikari na aria megwikinyite rungu wa ugitiri munene wendi wao uma magayania muingi mugundo ucio. Indi muingi maregana na itwa riu makiuga kuri na atongoria mari na mubango ukorwo makigaira icunje cia mugunda mugaru na watho, na hau noho nditumurano yambiriirie. Babu, kila jambo iko mkononi mwako. Wewe ndio unajua kila jambo. Mungu tunasema asante. Tunapoenda kuanza, hawa ndio wanajua acreage na shamba ya kila mtu. Sasa mimi ningependa kuomba, hakuna kesi tunakata hapa leo. Kesi itaendelea kotini. Na niliambia mzee kuata vile kesi inaendelea, bado kama na pingamizi ako na haki ya kuenda kule. Tayari hiyo bigond siko, lakini safei registrar wakaja wakataka kuingia shamba yetu lazima, na tayari tunasema kwamba basi hatutakubaliana ya kwamba shamba iende, maana shamba itaenda pamoja na maboma zetu. Viongozi wetu wakuje tafadhali, wakuje atusuluhishie. Tunaomba mbunge, tunaomba senator, governor na hata viongozi wengine wote ambaye tunao ambaye ni viongozi wetu. So ninasema basi, naomba basi mkuje mtusaidie, hata rais mwenyewe tunahitaji. Tuko na records za mashamba yote, si ndio? 126 iko na green card yake, 144 iko na green card yake kwa ofisi yetu, na ndio ikaenda this extent ya kotini kuamua na kututuma kwa shamba. Sisi hatujajituma kwa shamba, tumeambiwa na madam anaitwa Lucy N. Gechero, judge wa ELC court, Narok County Land Registrar and Narok County Surveyor ambaye on that tumeamrishwa na kotini. Kulingana na vile umesema madam registrar, hii parcel ilikuwa moja kabla haijagawanywa into 4. Na kama tunataka confirm, si tu confirm ile 90 kama ni intact, ukonfirm hata 90 kama ni intact, ukonfirm mimi nyingine kama ni intact, ukonfirm ile kama ni intact, hata ukiingia ya Kiswahili na kama ni intact. Sitakuwa tumefanya kazi ambayo hakuna mtu atujagusa. Gavana Ntutu wapi wewe? Senator wetu wapi wewe? Rais yetu wapi wewe? Kuja utusaidie kabisa. Kuja kabisa utusaidie. Bunge yetu Kitila Yele Ntutu wapi wewe? Kuja utusaidie. Mahali hapa Kongo Norbuli. Hii shamba 144 ni ya boma mbili ya Kiswana Tenget. Na mimi nikiwa jirani, mimi ninajua hiyo shamba ni yao. Sisi tunataka amani na tunataka tukae na amani kama kawaida, na wale majirani yetu 144 wabaki na shamba yao bila shida. Na tusiletee shida, maana sisi hatutaki. Tugitigana icio ciĩgiĩ ngucanio ya mĩgũnda mwena ũcio tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthii. Mbeũ njĩthĩ kuma rũrĩrĩ rwa Gusii kaunti-inĩ ya Gĩthii nĩ moritio makorwo makĩhĩmbĩria mĩeke ya ũtongoria, oho kũrio makorwo magĩkuruhania na mĩario ya ũkũria na ũtongoria mwega kũrĩ mũingĩ. Ũrĩa warĩ minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu akĩaria na mbeũ njĩthĩ na a rũrĩrĩ rwa Gusii hamwe na mbunge ya Sako mũkawa-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Gĩthii nĩ na mbere na kũria thirikari cia matura iria iroya mawoni ũkuruhanagia mũingĩ na nĩguo makorwo na mweke wa kũruta mawoni mao. If we squander, if we misuse, and that is why I'm telling you young people, kindly understand what is it that is happening in your country, how much money comes to your county. I get so disappointed at times when I interact with young people and ask them, are you aware how much you are given as a county this particular financial year? And they tell me no. Then we're supposed to know. Who is it that is supposed to tell those mamas back home that your money is actually being misused? Because a guy comes
You don't do anything. You give problem an opportunity, doesn't do anything. Ananua vitambaa, anapatia kina mama, ananua. That is not in the syllabus. You know the functions of a county government. The heritage sector, what has it done? The primary responsibility of MCAs. MCAs are now not doing what they are supposed to do. Sorry to say, my friend is here. Because the primary responsibility, the first role of oversight is the MCAs before you get the senators, before you come to the auditor general. But you see now, people are compromised. Whatever responsibility given to them at the award, they don't do. So Mwananchi is ready to his own, on his own. You are ready on your own. So kindly young people, let us know what is happening. Let us take keen interest, observe each and every one of us, and bring us to account. Because our mothers back home, they might never be able to do so. It is you people who will be able to bring us to account and make sure that what is supposed to be done is done. And if it is not done, you point it out. Na mwiroreri twitikirie tuko tugitirihira hau mohoro maitu ma ibangarire ni tuko tugikurehera mohoro mangi ona ciehanda ba ibato cia utuku ni ngabo kurare be makinyeria mohoro maya ni tuma nawe jetagwo Maureen Wanjiru na ke mwabiriri na njira ya ciko tuma na Maureen Wambui wiroreri mwega wa tarafa ya citu iri irarumirira.